Já, og, nei, passa, Strákarnir okkar stjórna afslættinum á meðan þeir spila á HM. Vertu með og hafðu lykilinn kláran, OB og strákarnir okkar. Já, hvað bara hægt að segja eftir svona leik? Erfitt að kyngja þessu, töpum mynda með einu á móti þessu liði. Þetta alltaf frábært handbóltalið og erfitt að spila á móti þeim, en við áttum séns að komast til dæmis tveimur okkur mér og það tekið á mig. Hvað munur á þessu tvekja, milli þessu tvekja hálfleika? Mér var svona fyrri hálfleikurinn vera slakari. Já, við vorum svolítið að spila það sem er hörku vörn í fyrirháleik, en sóknin var aðeins ekki nóg góð í fyrirháleik, en svo kom sóknin í seinnháleik og hérna náðum að bomba nokkur mörgum annað, en það var ekki nóg. Tvö töp eftir fyrstu tvo leikina, verður erfitt að svona losna við þessa brekku? Nei, það verður ekki erfitt. Þetta er náttúrulega, fyrsti leikurinn var náttúrulega mótið hörku spánvera liði og þessi gæði hann ekkit verra en þeir, en mér fannst við vera að spila betur í dag heldur en á móti Spánverjum. Það er alltaf mín sýn á það, alltaf strax eftir leik, en það var alltaf stígandi í því sem fannst mér og við hefum Túnis næst og við hefum bara að vinna þá. Gangi vel. Takk.